дийцар дуьйцур ду, дукхачу нахана дийцар дуьйцур ду, тӀаьхьара хенашкахь хилла хьал дара иза. Цхьа накъост бӀаьрса доцучу наха забарш еш волчу накъостах лаьцна. Ткъа бӀаьрса доцучу наха лоьруш комик хилла кхин. Нах белош, церах кхаьчча, цунах ахча деш Ӏаш цхьа къонах ву. Ша иштта Ӏаш волуш, хӀусамнана ялайо. Зуда ялийначу хенахь дуьххьара вийна Дала долуш долу доьзалхо бӀаьрса доцуш ву. И бӀаьрса доцуш хиллачу хенахь шен хилла долуш долу доьзалхочунна цхьа а тӀе ойла а ца йогӀуьйтуш, кхидӀа шайн нах белош дӀалелира. Цул тӀаьхьа цхьа ши шо даьлча, кхидӀа доьзалхо дуьнен чу вовза. Иза бӀаьрса доцуш ву. ТӀаккха шайн бераш кхуьуш, и столашна дӀа шен ден аз доцург, цкъа а шен кӀанте вист ца хуьлуш, и важа хьоьстуш нах белош дӀалелаш хуьлу, и оьшуш воцуш санна, и кӀант Ӏадвитина хуьлу. Шен хан дӀайоьдуш, иза кӀант 10 шо кхаьчча хенахь, цхьана дийнахь шен юха шайн рогӀехь и нах бело араволучу хенахь, неӀарехь доьлхуш бер го цунна, и шен 10 шо долу бӀаьрзе кӀант. Шайн тӀехволуш волу АллахӀ Дала цунна дагаш тесна. Дагаш ца тесча, хилуш хӀумаш дац. ТӀехволуш лаьтташ, делахь хӀинца хӀара хӀунда воьлху те? Шен караматалла ша говзаллехь соввалархьама хоттуш ду цо шен бере, хӀара делха хӀунда доьлху те аьлла. И деша хоттуш вац и хоттучу хенахь. Шена эшар гучудоккхуш вац и. Хьо хӀунда доьлху элира ша баккха чекхволуш. Шега и хаьттинчу хенахь, шайн чу воьдучу некъахь шайн оцу нанас, оцу хӀусамнанас оцу чу воьдуш шайн некъ бина хилла. Кхин а чӀогӀа велха а велха, чу воьду и кӀант. И чу ваханчу хенахь оцу кӀантана юха чӀогӀа дагаш ду, хьан и хӀунда вуьлху те аьлла, иза хазло ян, цунна тӀаьхьа чу воьду. Юха хьо хӀунда воьлху алахь хьо? Шен да аз девзаш волчу кӀант, ахь хӀун до шен дада, ахь шега цхьа а хьо вист хилла ма вац шен велхана. ХӀинца сацам локху, вай, хӀара хӀун ду те, хӀокху? Ша ахь бохург дийр ду, хьо хӀунда воьлху дийна ахь? Дийр ду ахь ша бохург, дийр ду. Шен 7 шо долуш волу ваша, 7 шо кхочуш ваша. Школера цӀа вахьа велла, ша хӀинца рузбан де ду, дуьххьарлера могӀане кхуьур вац ша бохуш, ца гатдеш вара ша. Дуьххьарлера могӀане ша кхочур вац оцу дийнахь аьлла. 10 шо долу кӀант ву. ХӀинца ша хӀокхунна делла дош ду аьлла, дог меттах доцу. Деллахь, ша хьо вуьгур ву-кх аьлла. И кӀант кепта вуьгуш, цо маьждиге вуьгуш, шаьш шен дуьххьарлера могӀа нисделира. И дуьххьарлера могӀанехь шаьш хьийзина а Ӏаш, шаьш рузба дина девллачу хенахь, шен кӀанта элира шега: «Дада, хьакховдийхьа иштта Къуръан». Ша белабелира боху. Ахь хӀун до Къуръан? Ткъа бӀаьрса ца хаьачарна деша кечдина Къуръанаш ду. И Къуръан, иштта Къуръан хьаделла, иштта хӀара страница дӀаелла кхина. И Къуръан ша хьаделла, вела а воьлуш, цунах шен велар а лечкъош, ша и Къуръан дӀаделлачу хенахь тӀе пӀелг а биллина Къуръан дешара. ЧӀогӀа хаза Къуръан дешара цо. И Къуръан деша волавеллачу хенахь шен дегӀе зуда дерг делхара ша. Мохь хьекхара ша шен кӀантана, буъ тӀе а ветталуш, мохь хьекхара: «КӀант, хьо ца хилла бӀаьрса доцуш, ша хилла. Ша хьо бӀаьрзе ву моьттуш Ӏийна-кх, ша хилла-кх бӀаьрзе, ма доккха ма доккха, шен кӀингий вала хьо», бохуш. Цунна Къуръан ца сацадойтуш, воьлхуш, мара хьоьттуш, сахьт тӀехь хилла ша. Ша оцу маьждиг чуьра аравелира шуна, ша араваьллачу хенахь шен хилла болх берг Ӏадбитира ша. Шен хилла накъостий берг Ӏадбитира ша. Ша керла дахар дӀадолийнера АллахӀан нийса некъахь. Ша дӀаваханчу хенахь оцу кӀентан ирс эцара ша, ша иза ирс оьцуш волуш, цхьа 6 баттахь шен оцу кӀентан марзо а эцна ша балха вахана, ша балхахь волуш шен кехат деара, хьан кӀант велла хьуна. Тахана адамна хаа дезаш ду оцу, кхин весеташ ду оцу. Адамна хаа дезаш ду тахана, шен тӀебеана болуш болу бала, АллахӀ хьо хӀаллакван боссийна бац хьуна. АллахӀ хьо нислур вацара те бохуш, хьоьга хьоьжуш Ӏаш хьуна. Хьо нисвеллачу хенахь АллахӀ Дала хьуна тӀебоссийна болуш болу бала, и цуьнан велла кӀант санна, хьо ца везаш боссийна бац хьуна цо. АллахӀ дера ву хьуна хьоьга хьоьжуш Ӏаш, хьо собаре вуй те ша хьуна, кхин доккха диканиг ду, ма дара хӀара ма дара хьуна ша. Цундела вай нагахь санна АллахӀ нийсонца нислуш делахь, вайна хаа дезаш ду шуна, къаьхьаниг Ӏовша дезаш шуна вай, хазаниг Ӏовша дезаш шуна, даим марзо юкъуш хилча, АллахӀ Дала вай Ӏадитарна кхерам бу шуна. Вай я мел хала далахь, мел чӀогӀа къаьхьа делахь, вай гӀуллакх йоккхуш долу гӀуллакх, хаза бӀаьрг биллина. Хаза леррина хьовса а хьовсуш, ванах, хӀара нийса ду те, хӀара дац те? Ас хӀара дича хӀун хир ду те, хӀара дича со Къуръане дӀаволий, суннате дӀакъевлича бохуш ца вийша. АллахӀ Дала хӀара ас дукха даккхарна АллахӀ къинтӀера волийла, АллахӀ хӀара кхачо ма-деза дӀа ца кхачарна АллахӀ суна къинтӀера волийла. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر للمستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المؤمنين. اللهم يا مؤلف القلوب ألف بين قلوب المؤمنين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين، وفك قيد أسرانا يا رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله.